Yabantu asehlalani phansi ke sanhlalani phansi yowethu zenikhe nime nina beBerethers bomvu ngorhagama. Zenikhe nime ngorhagama because kudala lento ndiyilinde ba izenani anide nithi gqinayo. In fact nitshona nivela. So izawuthi gqinam ke ngoku and kuzawufuneka into nokubana nikhe nime ngorhagama. Nimamele lento ndiyithethayo. Yabantu asemamelani into eyenzekayo. So la tata lento uneBerethers bomvu. Niyamqonda mosilo wala political party. Useneke ngoku emaplangeni nalo wepolitical party emabhantini uKing of Sushi. Basene emaplangeni. Buzi babasana njani emaplangeni. So ke ngoku lo King of Sushi waya kwi-podcast kaMacG eyelinto zakhe andimameli podcast but ndizibonile clips here and there. So andiyazi uba kwakuthethwa ngantoni. But kuthe kuloo ntetha bandase waqhabalaka lo King of Sushi wathi besithi chi iyandidika nento obana lo weBerethers bomvu ngoku enze ngathi akamazi lamjita uboss yeTaxi because umazi endibazana kamnandi kahle kakhulu because bebe ku circle A1 athi MacG namazi MacG athi no way yava abe ezithi lo King of Sushi no bayazana. In fact lo weBerethers bomvu ebexhuma noba wenza ntoni angaba in the middle of itrust xa kufowuna lamjita weTaxi ebexhuma lo ahambe ayepha. In fact ebengathi injana yalamjita weTaxi ngava akutsho mna ke guys kutsho King of Sushi. Yabo uthi hayi bebe close kakhulu so makangenzi ngathi now that he is late umjita weTaxi enze ngathi kwakungekho relationship. Yava hayi ke fine siyekeleyo kwiMadlanga Commission uSergeant Nkosi uye wathi kwi-testimony yakhe kwi-cross examination yakhe no Mr Bean yabo kwathwa into nokubana kukho ilist yabantu apha esendiweyo kwathiwa abantu mabafumane itender and according to this conversation the list ibisuka kulabhuti weBerethers bomvu. Yava ithini relationship yalabhuti weBerethers bomvu nento zetender watshona evela uNkosi watshona evela yangacace yona into lokubana u-involved kanjani labhuti lo weBerethers bomvu. Yava kwangacaci ba u-involved kanjani but xa uyifunda i-conversation bandase uyayibona into nokubana le conversation isuka kugeneral othile. Uthi lo general apha kuNkosi uthi Nkosi ndifumene le list kuthiwa into nokubana isuka kulo weBerethers bomvu so ndicela uyiforwardele umjita weTaxi umbuze ba yilist yalo uneBerethers bomvu nyani nale before I proceed, meaning that before I proceed into nokubana ndinike aba bantu itender. Yava uyaphinda uyavela lo weBerethers bomvu ngogame 2 uvele kwi-podcast okokuqala uvela kuMadlanga Commission ke ngoku okwesibini azovela okwesithathu ngento nokubana uze apparently is not Zinxumalo he's Ze so uze efonini kaNkosi usave ngento nokubana Zinxumalo EFF xa kubuzwa lo unguNkosi into nokuba kutheni umsave kanje lo mjita unguze kutheni umsave kanje ithini relationship yakhe between yena nalo weBerethers bomvu watshona evela uNkosi watshona evela niyamazi uNkosi ngotshona evela niyamazi ke uNkosi ngotshona evela kwaphinda kwavela nento yobana kwalo uneBerethers bomvu close kakhulu nala general kuthiwa nguKhani. Yava tyholwa ngento ezininzi ke naye uKhani tyholwa ngento ezininzi andiyazi into nokubana uprotected ngeyiphi na indlela uKhani because khangalibeke nolibeka phaa kwi-ad hoc committee. In fact kube khona umuntu othi hayi mna ndinyula into nokubana makuze uGeneral Khani wonke umuntu xakatyimu kwaba ngathi akayi-exist kwaba ngathi akukho zityholo ezakhe zabekwa against uGeneral Khani ndinixelele. In fact sabizwe nomkhithi abasejele already. General Khani untouchable. So ke bandase uvele ke ngoku okwesingaphi ke ngoku lo weBereth ngathi kwesithathu kanye kwesine sevela ke ngusevela ngoGeneral Khani.
yava. So ke ngoku okwesihlanu uvela in a different platform. Niyava okokuqala uvele kwi-podcast nto nokubana bene-relationship nalo weteksi, wavela kuMadlanga Commission 2 or 3 times kule nto kaNkosi, wazovela again ke ngoku kuMkhwanazi. Xa evela kuMkhwanazi bantase uvela esithi uMkhwanazi nto nokubana mna ukwazi kwam lo weBarrett ndimaziswe ukwazi kwam lo weBarrett ndimaziswe nguGeneral Khan. Yava kutsho ke kuMkhwanazi uNkwali Nkosi, yabo uthi mna ndimazi kanjalo lo weBarrett, izibe kanti siba nayo ne-conversation. Ushumba ke ngoku umfana weBarrett waqala ngoNkwali Nkosi wathi hey hayi bendicimba ngumntu kanti akho bantu apha, kanti awunangqondo because what do you mean? If ufuna ukulwa noGeneral Khan ilwa noGeneral Khan, kutheni uzofaka mna neBarrett zam ezibomvu ne-political party yam? Kutheni uzondifaka kobo bhaxa? Kutsho lo weBarrett utsho phaa kuNkwali Nkosi into ukubana yabona ngoku le uzama uyidlala ayikho. Yava bendicimba uhlakaniphile. Wake ngoku lo ke ngoku andithi kukho lo we-podcast lo King of Sushi lo naye uthethele into ba babe close yena nalo weteksi umsemablangeni ke ngoku uthi into nokubana maka-apologize kuqala. Uthi lo akazo-apologize because he has proof, because there are people that saw him there, there are people that know into nokubana ebethengela la tata weteksi i-expensive whiskey, la tata wayezithanda kwathini, and kukho umntu owayesithi lo uneBarrett xa ezise imali kulaa tata weteksi, kukho lo wayebala la mali, so naye ungathi unikezile nge-statement kwathini. So uthi ke ngoku King of Sushi le yena une-proof, so akazo-apologize. Then ke ngoku lo weBarrett ezibomvu ke ngoku ingathi uzayithatha further ayenze ke ngoku i-defamation, nto ngubana awufuna apologize, hayi ke ngoku le uyenzayo i-defamation. So silapho ke ngoku bandase sinaloo nto yeBarrett ezibomvu versus King of Sushi okanye amabhatiti. What are your thoughts? Nikhe nime ngothethelela without facts. Can ihlalutyele nto ngale ndlela iyo? Nikhe ningathetheleli mntu apha. Andifuni mntu uzawuthethelela uNkwali Nkosi, andifuni mntu uzawuthethelela uNkosi, andifuni mntu uzawuthethelela iBarrett ezibomvu, andifuni mntu uzawuthethelela lo ibhantinteni. You can take sides, but like yenza sense le nto uzawuthatha iside live.